dia pun bagus apa. Indah banget, Bang Apoy. Ya iyalah, ada duit, ada barang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah Pasar Genjing, jamaah anak-anak pang, jamaah tukang bengkel yang saya banggakan. Rasul diturunkan ke dunia ini, Rasul diturunkan oleh Allah tak lain dan tak bukan adalah untuk memperbaiki akhlak. Berbicara masalah akhlak, maka pastinya kita akan berbicara masalah hijrah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah tidak akan pernah merubah keadaan suatu kaum sampai akhirnya kaum itu sendiri yang merubah keadaannya terjadi pada diri mereka sendiri. Koi hijrah! Koi hijrah! Koi hijrah! Koi hijrah! Alright! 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 Ini hujan dari mana nih? Boy, bangun Boy. Boy. Bangun, dari tadi susah amat dibangunin. Bapak kan lagi mimpi. Mimpi katanya lu hari ini mau pergi. Pergi kemana? Pergi beli cincin, emang lu nggak mau kawin sama Wianti? Oh, Wianti, mau, kawin enak, Mak. Ya udah, buru. Pakai gua guyur, susah banget nih tadi dibangunin. Ya, no. Ketemunya di mana ya Mbak? Jam berapa Mbak? Oh sore. Oh iya Mbak. Nanti jam 5-an ya Mbak ya? Gila. Katro, kampleng, kita kuy. Alright. Lo beli tuh cincin. Pulangnya jangan pakai ngayap ya. Alright, Ma. Ya cepet. Iya, cium tangan. Biar selamat, pamit sama orang tua. Assalamualaikum. Salam. Iya. Kuy. Aduh, musuh banget nih anak gede juga nih. Woi, bocah. Woi. Oh ya, makasih ya, makasih ya. Gimana, Pak ya? Nekat banget tuh orang. Wah, Cakep nih merah semua. Waduh lala. Ada gocengnya. Ngajak mati doang. Bang Otai seneng nih kalau gini nih. Yoi, nih Lale, gue pengen cepet-cepet ke Bang Otai biar gue dapet ayam bakar 3 porsi. 3 porsi, satu kandang lu dibeliin sama Bang Otai. Waduh. Aduh. Ini banyak banget ini. Lah. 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 Lu ngape? Tahu lu, udah yuk. Enggak. Ya udah ayo, lu nggak apa-apa. Gimana sih lu? Lal, ayo. Wangi sekali Bang. Gue mau bayar cincin lu. Mama dia pun bagus apa? Indah banget Bang Apoy. Ya iyalah, ada duit, ada barang. Gue udah mesen nih barang, nih cincin. Udah lama nih Mang Bang. Jangan sampai ada yang nyamain spesial. Betul gak? Betul banget Bang Apoy. Pas banget buat Mbak Wianti. Ya iyalah. Hah, udah tahu tanya lagi. Sarungnya. Pegang. Pegang sarung. Udah lunas kan? Silakan Panglima. Wah, hari gini masih ada aja nih yang kayak begini. Kagak inget Tuhan apa ya? Waduh, Bang Faang itu. Bang! Bang! Jangan bunuh diri, Bang! Oi, Bang, turun, Bang! Akhirnya beta punya kakak bos nikah juga. Betul, Play. Akhirnya Panglima kita kawin juga. Iya dong. Oke. Bocah, ngapain lu? Ya, namanya juga Ngapain ya? Gua nemu kucing kecil nih. Alah, pakai ketangkep lagi tuh si Ubay. Bang Simon! Kosong. Gawat, Bang. Kenapa lu, Cil? Kenapa sih, ha? Bang Faang. Ini kaos, ha? Harusnya kan gua antar ke sono. Ngapain kamu bawa ke sini lagi, ya? Bang Faang ada di atas sono mau bunuh diri. Innalillahi. Serius kamu kalau ngomong, ha? Ayo saya antar yuk, semuanya yuk. Ayo. Ayo semuanya. Bocah. Nung. Balikin cincin gua. Cincin, Bang. Kagak ada, Bang. Balikin. Saya kagak megang cincin, Bang. Sebelum lo jadi pencopet cilik, ya. Kerjaan gue nangkep pencopet-copet. Alias gue juga pemain dulu. Balikin. Kagak ada. Cincin gua mana? Balikin. Kagak ada, Bang. Balikin. Apa lagi lu bilang dulu, ada apa nih? Urusan kecil tuh, urusan kecil. Jil, apa Jil? Halo, Bang. Bang, TKT lo. Bang Fang itu nekat mau bunuh diri di atas ruko ayam bakar. Waduh. Ini deh. Gua kesono sekarang, gua kesono. Iya. Bocah ngapa ya? Aduh. Ini mau kunci motor lu mana? Umar. Motor Umar lu. Umar buruan. Ini Umar. Ini bocah mau gua bawa. Ya. Mau gua kasih dot susu. Kenapa bodoh? Lu ntar nyusul gua berdua ya. Gua tunggu di warung bakar ya. Gua tunggu di warung ayam bakar ya. Siap, kakak bos. Apa ya, Mon? Putus-putus, Mon.